Talon. Okay, talon. Hop, balik sa pwesto. Talon. Talon. Yan, good. Talon. Yan. Talon. Yan. Balik sa talon. Talon. Yan. Balik sa pwesto. Talon. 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 Grace. Yan, good. Galing naman ni Grace, oh. Mag-sit up ka muna. Maghintay. Sit up muna. Maghintay. Ulit. Maupo. Maghintay, maghintay. Maghintay lang. Walang hawak. Wala nga. Maghintay lang, maghintay. Maghintay. Saglit lang. Ulitin mo. Ulitin mo. Maghintay. Ulitin mo. Go, ulit. Ulit. Go. Tayo. Tayo ka. Grace, tayo. Grace, tayo. Tayo lang. Grace, tayo lang. O, tumbling ka ha. O, go. Tumbling. Ulit, ulit. Tumbling. Yan. Tumbling. Yan. Ulit, ulit. Tumbling dito. Usod ka doon. Tumbling. Yan. O, ulitin mo. Tumbling. Ulit, tumbling. Yan. Good. Tumbling. Hop, ya. Good. Barak. Barak. Kunin mo to, Grace. Ay, si Solo. Ayaw, kunin mo yun. Si Solo tuloy ang kumuha. Solo, Galing-galing salamat. naman ni Bibi. Grace, kunin mo to. Teka. Ayun. Ang dami na ako eh. Si Solo na daw. Ayun, nalaglag mo. Mamaya na na Solo. Mamaya ka na Solo, ha? Tinuturuan mo. Lawit na yung dila. Barak, tama niya. Barak. Pahinga na, Grace. Lawit na yung dila mo, Grace. Tinatandila mo siya. Ha? Gusto mo Ayaw pa? niya pa. Oh. Barak, tigilan mo yan, Barak. Nagbibideo tayo, Barak. Nakikita ka dito. Ulit. Gusto mo pa? Lawit na yung dila, oh. Pagod ka na, mamaya ka na. Pagod na. Si Gracia naman. Barak mamaya, para si Gracia naman ang makan. Halika rito. Barak, Gracia. mag-ano si Gracia, Barak. Magpapractice si Gracia. Magpapractice. Barak. Busy-busy si Barak. Saglit ang Gracia, pahinga ka muna. Hindi si Grace. Grace, pahinga ka muna. Gracia. Gracia. Paano makakatay si Gracia si Barako? Busy. Barak, mamaya ka na, Barak. Dito, Barak, lagay mo mamaya dito ka si na. Barako Ako sa muna. akin. Yan nga lang, ha? Hawakan kita. Tabi muna, makikiran muna. Makikiran muna, ha? Kangaroo jump. Kangaroo jump ka muna. Yan. Kangaroo jump. Go, kangaroo jump. Gracia. Good. Solo, mamaya na, Solo. Mamaya ka na. Grace, Gracia, tanong. Ay, hindi pala. Mali tuloy ako eh. Gracia, tanong. Good. Gracia. Good. Gracia. Good. Gracia. Pausok kayo Gracia. doon. Gracia. Gracia. Dito. Good. Doon o. Usog kayo doon. Good. Balik ka dito. Dito ka muna. Ikot. Good. Good. Happy feet. Happy feet ka muna. Good. Happy feet. Tayo ka muna. Happy feet ka lang. Yan. Ulitin mo. Happy feet. Happy feet. Happy feet lang. Huwag mo yan. Huwag mo yan. Happy feet. Happy daw siya eh, kaya maingay siya. Happy feet muna. Gayahin mo ako ha. Yes ha. Happy feet. Yan. Good.
Balik. Balik. Good. Baba. Dito. Baba. Good. Teka. Teka. Balik dito. Balik. Grasya. Good. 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 Si Grace talaga, oh. Umaariray si Grace eh. Grace, Saglit. Grasya pa. umaratsyada ka dyan, Grace, ha? Kay Milky, ha? Ulit. Okay. Grasya. Good. Tignan niyo po yung itsura ni Grace. Ulit. Oh. Kick. Umaariba si Grace lagi sa mga boys, eh. Kick. Grasya. Kick. Ulit. Ayusin mo. Kick. Good. Good. Oh, marunong kumikot. Good. Opo. Diyan ka lang, Barak. Huwag mo Opo. maingay. Mahiga. Grasya. Higa. Relax ka lang. Gulong. Relax na mga aking pogi, Barak, ha? Higa. Oh, gulong. Hindi kaya. Ulit. Mapractice si Grace, eh. Ulit. Gulong. Yun. Ulit. Ulit. Hop. Teka. Patungin pa. Patungin pa. Dito. Sa kabila. Good. Papahinga na. Papahinga ka na. Ha? Si Janelle sumasagot. Ulit. Si Papahinga ka na. Janelle naman daw pa. Sige na naman. Tayo ka muna, Janelle. Oh, tuwan-tuwa si Janelle, eh. Oh. Mamaya ka bronze sa... Ulit, oh. Janelle. Panik. Ay. Janelle, kick. Janelle, kick. Good. Galing-galing ni Janelle din, eh. Bronze, panik. Good. Si Baby, marunong magbilang O, pabibilangin natin si Solo. O, saglit. para lahat sila. Solo, ilan to? Good. Galing ni Baby, ah. Solo, ilan to? Galing. Good, boy. Ang galing ni Solo ko, ah. Kagaling ni Solo. Saglit. O, bronze. Bigayan na ng treats. Milky, kaway ka muna, Milky. Teka. Pakakaway mo natin si Milky. Milky. Teka. O, ikot mo, Milky. Ikot. Ayan. Good. O, saglit. Maghintay. Maghintay. Kainin mo na. Maghintay. Maghintay muna, Janelle. Maghintay. Janelle, maghintay. Kainin mo na, Janelle. Di ba maghintay? Maghintay lang. Wala pa akong sinasabi. Teka lang. Maghintay lang konti. Kainin mo na. Good. Maghintay, Solo. Kainin mo na. Ang galing ni Baby talaga, oh. Maghintay. Ang galing din ni Gracia. Kainin mo na. Maghintay. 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 Si Grace medyo makulit din. Maghintay. Ayos ng upo. Grace, maghintay. Sa sit-sit talaga sila nakikinig. Barak mo malikot, Barak. Maghintay. Manggugulo ka lang dun, eh. Kaya ayaw kita pababain, eh. Kaya na. Makulit ka kasi. Ross, maghintay. Maghintay. Teka lang. Saglit lang. Maghintay. Maghintay.
Maghintay. Kain na. Yan, galing. Yung tatlong puppies ko, ayun, natutulog sa kusina. Maghintay. Magkakatabi si Goku, si Gracia, at si Cherry to. Kain na. Galing ni Milky. Clear. Tawag ka ni Papa Clear. Nagising tuloy sila o tinawag mo si Clear. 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 Si Goku. Bagang gising. Clear. Maghintay. Kain na. Ito na lang, si Copper na lang pa. Saka si Barak. Kaya din ng mga puppies yan. Diba? Saglit, maliliit naman, Si Lips Goku. naman, saka si Goku. Maghintay muna, Goku. Maghintay. Ay. Lips. Hayaan muna natin. Accepted muna Kaya sila. si Cherry, gising na rin. Cherry. Cherry. Barak, huwag mo na kulitin si Gracia. Nagagalit si Gracia. Good. Okay. Okay, Mami Diva na to. Jackpot na si Mami Diva dito. Ayun pa. Good. Good. Okay. Good. Good. Gagaling.